Iti karita gundaway mga ka-JCQ ket mismo nga datayo ditoy paset ti barangay Dilabu iti pasukin Ilocos Norte mga ka-JCQ. No sa dinno nga idilang kalman mga kaibigan ket adda iti nakamames a desgrasya an napasamak iti karaytoy nga lugar. Iti likudan tayo no makita tayo di nga paset iti nagdinong paran iti daytoy maysa nga sniper Yamaha nga daytoy ket introng ti maysa nga estudyante adaytoy ket ni Mark Joshua Biernes at taga barangay Dampig iti Pagudpod Ilocos Norte mga kaibigan ken maysa nga Hilux nga daytoy ket inturong ti maysa Alakay at taga Claveria Cagayan. Istorya mga ka-JCQ ni Apo Hepe Maramag iti PNP pasukin gagayem ken kabsat ket kabayatan iti panagmanmaneho nga agpapaamyanan daytoy Hilux mga ka-JCQ ket ditamatan nga nagdinong parda iti karaytoy agpapaabagatan mat a direksyon maysa nga sniper Yamaha nga inturong iti daytoy maysa nga estudyante. No makita tayo mga kaibigan ket DJ nga paset mga ka-JCQ iti naka-tennagan daytoy Hilux at daytoy panagisarita tatay ken ni Apo Hepe iti pasukin mga kaibigan ket sigon kanya na ket 10 meters deep iti kauneg daytoy naka-tennagan daytoy Hilux mga ka-JCQ intay pakita daytoy nakatinnagan na. No makita tayo agagayem ken absat ket adda pa lang dagitay karga daytoy Hilux mga ka-JCQ asya-asyete pa lang ditoy ken daytoy nga paset iti nakatenaganen DJ Hilux. Ken makita tayo nga daytoy dadumang karga DJ Hilux ket hanan nga inala daytoy aking kukwa nga karita gundawe ket addan iti pulisya daytoy Hilux mga ka-JCQ. Iti karita gundawa intay ipadanon dati panagisarsarita tayo ken ni Apo Hepe John Bale Maramag iti PNP pasukin mga kaibigan. Oo sir, di kalman. Yes, adda iti tawag kada kami dito nga adda kano ti pasamak nga disgrasya dito National Highway iti barangay Dilabu. So iti nirespond jami nakita tayo DJ dito may isang motor nga DJ ting ati dalan nadungparan kada ito may isang Toyota Hilux. Then upon investigation kan kada iti first responder tayo nakita tayo nga DJ may isang biktima kaya DJ igid ti dalanan nga nakaidda. So pinadas tayo pa nga tulungan kan ada mo di first responder di ambulance tayo na DJ nga dagosan pero hanga na i-revive di taon ta spot matan iti nakita ti RH yun. So DJ driver iti Hilux inala may mga dagos. Then indugan tayo diretso may maglajar RH tapno ma-check isuna. So upon the conduct of the investigation nakita tayo nga agtutudo DJ nga time kan dati possibility na nga dati lugan nga Hilux ket nag-slide di dalanan ta medyo nagalis. Kan hantay mo kikata na di possibilities nga baka medyo napaspas kasi nga rod na tikapigsa DJ impact na. Ngem DJ side mo iti naka-drive DJ motor nga estudyante. So that is from Pagudpod, bali duada. Umunada dati kadwa na nga kasinsin na pero mas umunang kanya na. Then isuna is mas naud udi. Then idi una na tinalyaw na kano jelikodan na dati kasinsin na hanna mga makitan. So iso diyan nakaparonot iso na nga agsublimot DJ area na nakabatyan diyan kasinsin na so DJ lang ti time nga nakitanan. Han na mismo nga nakita DJ pasamak. Oo. Yes. O iso nga until now awang pa iti maala tayo nga clear. Pinaklear na talaga no anyat na pasamak ka DJ. Pero according ka iti driver tayo ti Hilux idi nakasarita tayo idi rabi. Kunada mo nga na lose control ka na iso na. Iso nga DJ lugan na nadong parang DJ motor. So pa iti rason nga nagderderetso so nga nagdijay ti diraas dita barangay Dilabu. Yung dati Hilux sir adamot lang iti right way na sir. Ati Hilux hantayo makunano adda so na iti right way na kasi check ko natin rod motive witness pa nga na tayo. Oo. So ingano ta dagdamdamag tayo pa lang no sen no digay ta tao nga dijay that time
damot iti restaurant dijay pero og tudtudo ngamin iso nga adad lang dijay unag tiwalay da. Sir, dito Hilux kat naipansapay ti daraas O sir, after DJ ano. data diraas nga nakaitinnagan na is agre-range kami estimated 10 meters. 10 meters deep DJ nakatinnagan DJ Hilux na. So madamami pa lang papa bunag itata DJ lugan. Tapos may panditi police station. Sir, after dati pasamak adan iti pinagsinarita iti agsinumbangan nga partido, sir? As of now, sir, awan pa iti napagsaritaan da. Pero da kami, iti kaming ti PNP, kung tayong rod, naparwar pa lang DJ tao. Kasi umabot tayo iti reglementary period nga 18 hours. So, awan pa iti na-file tayo kasi agkurang tayo iti papeles from other office. So, after this, sir, mapaawid pa lang di driver J. Claveria, sir? Yes, sir. Mapaawid pa lang, no, ay nati pagawidan na. Then later on, ma-file me dito complaint against kanya na, which is reckless imprudence result. Ijay tayo itong naimbita naman sa natin police stationan. Once nga dato sa pina nga may kanya na. Yes, sir. So, sir, apela tayo, sir, karigit ay agiturturong ta nyaman nga klase iti transportasyon, iti panagan na naman, sir, ta dito nga min pasukin, makita tayo nga atidog digiti mabalinda nga pagpatarayan, sir. O sir, kas makita tayo mo dito ilit iti pasukin, atidog unay iti stretch na dito national highway tayo, agre-range tayo iti almost 28 kilometers. From the boundary to boundary. Kan ada tayo ti igit ti baybay, coastal area dayto ayan ti national highway tayo. Yes, sir. So expected nga kanayo nga nabasa ta dalan, expected nga no panagtutudok at napigsa ka talaga dito napigsa ti angin. So dayjay iti kanayo ming ipalpalagip ko dagiti motorista nga doble as in doble triple ti panagannad iti panagdrive kasi tadalan tayo is kumbaga han iso na nga safe no matudwanan lalo kat na espaltuan pa ide kita. Nagalgalis ti dalan tayo so doble talaga nga panagannad iti panagda-drive. Okay po.